Wel, dwi yma yng Castell-nedd gyda Roger Williams, yn un o gyfarwyddwyr Tenis Castell-nedd, ac ych chi wedi cael newyddion da, Roger? Do, ni wedi. Eithon ni clywed neithiwr bod ni wedi dod yn ail yn ngwobrau'r LTA, Lawn Tennis Association, am y safle cymunedol gorau yn y Deyrnas Unedig. A mae hanes y lle yma, beth ych chi wedi gwneud gyda fe, ers dod ar cyrtiau tennis mae nôl i berchnogaeth y gymuned mewn gwirionedd ers 2012. Rhowch ychydig o'r hanes na i ni. Ie, mewn llai na 3 blynedd, mae grŵp o drigolion yng Castell-nedd wedi trawsffurfio'r lle yma. Ni wedi cael les gan y cyngor, wedi codi'r arian gan cyrff fel Tenis Cymru a chwaraeon Cymru i roi wyneb newydd lawr ar y cyrtiau tennis, fences newydd sy'n galluogi i ni wahodd aelodau o'r cymuned i ddod i chwarae yma. Mae'n 5 punt i chwarae ar cwrt am awr. Ni hefyd yn cynnal hyfforddiant i blant ac oedolion. Mae grwpiau fel yr Urdd yn dod yma i chwarae tennis yn wythnosol, ac hefyd mae ysgolion lleol fel Ysgol Gymraeg Castell-nedd yn dod yma yn ddyddiol ar hyn o bryd i chwarae tennis. Felly ni'n falch iawn bod ni wedi gallu ail-agor y lle yma a sicrhau bod pobl yn cael hwyl yn chwarae tennis unwaith eto yng Castell-nedd. A mae hwnna'n bwysig iawn i chi, mae'n enghraifft arbennig yn diwedd, beth mae'r gymuned yn gallu gwneud yn wyneb rhai toriadau. Ni'n gwybod bod lot o adnoddau cymunedol wedi torri yn dyn nhw dros y blynyddoedd diwethaf, a chi wedi dod at ei gilydd wedi creu rhywbeth anhygoel, ac ych chi'n mynd i gynnig nawr i trio cael mwy o bobl i ddod i ddefnyddio'r adnodd hyfryd yma. Ydyn. Mae'n bwysig iawn i ni bwysleisio bod y lle yma yn lle i'r cymuned. A nos Wener nesaf o 4 o'r gloch i 7 o'r gloch, mae cyfle i unrhyw un ddod lawr i weld be ni wedi gwneud. Bydd y gat ar agor, chi'n gallu siarad gyda rhywun o'r clwb, a os ych chi eisiau cael raced a cael go ar wared tennis, a bydd e gyd am ddim. Gwych, wel, diolch yn fawr, Roger, a llongyfarchiadau i'r clwb, ar y gwaith anhygoel ych chi wedi gwneud yma, ac ar gael eich cydnabod yng Nghymru, ond hefyd drwy Bryden am y gwaith chi wedi gwneud yma. Diolch.